بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عليكم ورحمة الله وبركاته. Араб рузманалдаса гьаб рузманал чӀезегӀан гьабураб лъикӀаб гӀамал, садакъа-хайрат Аллагьас нилъер къабул гьабеги, диналъул вацал. Хадусеб рузманалдаги сах-саламатго гьадилан данде гьаризе Аллагьас сахлъият хутӀеги. ТӀоцебесеб иргаялде баркизе бокьун, хириял диналъул вацал, тӀаде бачӀараб гьаб Рамазан моцӀ. Аллагьас нилъеде гьаб баракат-рахӀматгун тӀаде бачӀараб батайги, Аллагьас нилъеги тавфикъ кьеги гьаб Рамазан моцӀ чӀаго гьабизе, Аллагьас гьавуллъун гьаб Рамазан моцӀалъ цинги лъикӀаб гӀамал гьабизе, цоцазда тӀаса лъугьине. ТӀадегӀанаб цинги тӀаде щвараб гьаб Рамазан моцӀ, хириял диналъул вацал, 71 моцӀалдаса жиб хирияб Рамазаналъул цо моцӀ, 1000 моцӀалде жиб цинги бащалъулеб, 40 соналде Рамазаналъул цо вахӀсат бащалъулеб. Гьединаб даража-макъам тӀадегӀанаб моцӀ буго, хириял диналъул вацал, нилъеде тӀаде бачӀараб. Исанги гьалеха, диналъул вацал, гьаб Рамазан моцӀалъ нилъ Аллагьас гьаб бихьизе гьадилан чӀаго хутӀана, гьаб чӀаго хутӀиялъул, хириял диналъул вацал, нилъеца Аллагьасе шукру гьабизе кколаха. Гъоркьисаса исаналде чанги чи нилъеда гъоркьа цинги ана, гьаб Рамазан моцӀ бихьичӀого. Гьаб цинги Рамазан моцӀалъул хиралъи, тӀадегӀанлъи, гьалъул даража-макъам тӀадегӀанлъиялъе далил буго, хириял диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу тагӀала ва саллам, Абу Гьурайрадаса бицараб хӀадисалда абулеб буго: «Рамазан моцӀ тӀаде щвараб мехалъила, алжаналъул нуцӀби рагьулила, жужахӀалъул кавабиги къалила, цинги шайтӀабазда гудралги ралила». Гьеб цинги кинабго жо гьабизеги гьабун, Аллагьасул рахъалдасан ахӀулила: «Ле, лъикӀлъи гьабулев чийила, гьале дуе рес щванила лъикӀлъи гьабизе, дуца жигар бахъейила лъикӀлъи гьабизе». Гьединго квешлъиялда вугев чиясдаги абулила: «Ле, квешлъиялда хадув лъугьарав чи, дуца квешлъи тейила». ХӀакълъунго дуде тӀаде бачӀараб моцӀ баракат-рахӀмат тӀадегӀанаб, цинги рахӀматазул, нигӀматазул моцӀ бугила, дуца Аллагьасе лъикӀлъи гӀемер гьабейила. Цинги дагьаб лъикӀлъи гьабунаниги Аллагьас гӀемер кири хъвалеб, дагьаб квешлъи гьабунаниги Аллагьас гӀемер цинги квешлъиги хъвалеб. Гьеб цинги, хириял диналъул вацал, гьеб Рамазан моцӀалда жаниб нилъеца кколеб кӀал, гьеб фаризаяб букӀин, гьеб тӀадаб букӀиналъе, ТӀадегӀан Аллагьас хирияб Къуръаналда, Суратул Бакъаралъул 183-абилеб аяталда жаниб абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Я гьав иман лъурал гӀадамавила, Аллагьас нужеда тӀад лъун бугила, цинги фарзлъун нужее хъван бугила Аллагьас нужее гьаб кӀал. Нужеда цере рукӀарал, цинги аварагзабазул умматазе Аллагьас бихьизарул гӀадилан, нилъе тӀадги Аллагьас фарзлъун гьабун буго гьаб Рамазан моцӀалъул кӀал кквей. Цоги хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб буго: «شهر رمضان», гьаб Рамазан моцӀ бугила, «شهر كتب الله عليكم صيامه», цинги гьединаб моцӀ бугила гьеб БетӀергьан Аллагьас фарзлъун нужеда тӀад гьабун бугеб, цинги гьаб моцӀалъ кӀал кквезеха. «وسننت له قيامه», аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинца нужее суннатлъун гьеб моцӀ, цинги Рамазан моцӀалда жаниб, сардазда жаниб нужеца гьабулеб гӀибадат суннатлъун лъун бугила. Дица нужеда бихьизабураб нух, кӀал кквей Аллагьас нужеда тӀад лъураб фарз бугила. Гьединго Абу Гьурайратица бицараб хӀадисалда абулеб буго: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر». Щив чи вугонаниги жинца Рамазан моцӀалъ кӀал ккурав, Аллагьасда иманги лъун, Аллагьасе тӀад лъураб цинги фарз гьаб букӀиналда мукӀурлъун, нахъвилълъун, Аллагьасул цинги амру билълъанхъизабун, Гьесул чурулила, хириял диналъул вацал, церехун арав цинги мунагьалги, хадур рачӀин ругел мунагьалги. Гьанчи рачӀин ругел мунагьуин абунани, гьелъул магӀна бугел, хириял диналъул вацал, Аллагьас цӀунунел дов мунагьал ккеялдаса. Сундуй гӀоло? Гьаб Рамазан моцӀ сабаблъиялдалъунха. Гьаб Рамазан моцӀ сабаблъиялдалъун Аллагьасда цӀунулила гъов чи, цинги жинца гьаб Рамазан моцӀалъул хӀурмат-адаб гьабун, гьагъадилан хадур рачӀунел мунагьаздасаги гъов цӀунулила. Гьединго, хириял диналъул вацал, гьаб кӀал кквеялъул хириялъиялъул бицунаго, Аллагь жинда разилъаяв имам Гъазалияс абулеб буго, кьучӀаб хӀадисазда мугъчӀвайги гьабун, имам Гъазалияс абулеб буго. Гьес абулеб буго, хириял диналъул вацал, гьеб цинги кӀал кквей ункъо бутӀаялъул цинги бутӀа гьабун, цо бутӀа кколила. Гьединго Абу Гьурайратидасан бицараб хӀадисалда абулеб буго, аварагас абунила, саллаллагьу тагӀала ва саллам, ТӀадегӀан Аллагьас абунила, кинабниги лъикӀабщинаб гӀамал 10-ялдаса бахъараб 700-де щвезегӀан цӀикӀкӀинабулила. ЦохӀо кӀал кквей хутӀун. Щай гъоб кӀал кквей хутӀун? Щайгурелъул гьеб бугила цинги дир иш, дица бугила гьелъухъа цинги кири кьезе. Гьелда хадуб цогиги имам Гъазалияс абулеб буго, хириял диналъул вацал, гьаб хӀадис рехсон хадуб, имам Гъазалияс абулеб буго, кӀал кквеялъул цинги ажру хӀисаб-къадаралъул гӀорхъолъа анила. Ай, нилъеда гьелъул цинги кири, даража-макъам нилъеца цо ургъун, гьадан жо батилин Аллагьас кьелин абура, гьеб хӀисабалдаса анила гьеб. Аллагьас гуронани лъалареб даража-макъам, тӀадегӀанаб кири кьолила гьев чиясе Аллагьас, гьесинги кӀал ккуравха, Аллагьасе гӀололъун. Муслим, Бухарияс бицараб хӀадисалда Абу Гьурайрадасан бицунеб буго, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дир напс кодоб бугеб Аллагьас хӀан гьедул руго, авараг, саллаллагьу тагӀала ва саллам, цинги кӀал ккурав чиясул кӀалдиса бачӀунеб махӀ Аллагьасда аскӀоб мискалъул махӀалдаса цинги гьуинаб бугила. КӀал ккурав чиясул кӀалдиса бачӀунеб махӀ нилъеца цинги жакъа къоялъ хӀалтӀизарулел мискадасаги тӀадегӀанаб цинги махӀ бугилаха. Гьединго, хириял диналъул вацал, гьав кӀал ккурав чиясе рекъова нилъееха, хасал чагӀазул кӀал кквей бугила анлъго жоялда. Гьаб анлъабилго жоялда цинги нилъеги рекъараб буго, хириял диналъул вацал, тӀадчӀей гьабизе. Сундуй гӀоло? Нилъеца ккураб кӀалалъул камиллъи нилъее щвезеха. Гьанчи тӀоцебесеб бугилеб нилъерго бер цӀуни. Цинги хӀарамаб жо бугонаниги, карагьатаб жо бугонаниги, гьаб Рамазан моцӀалъул хӀурмат гьабун, гьелдаса нилъерго бер цӀуниха. КӀиабилеб бугила мацӀ цӀуни. Нилъеца нилъерго кӀалъалеб мацӀ цӀуни. Кинабниги цинги, хириял диналъул вацал, нилъеда лъала, кинабниги жоялъул балагь нилъер мацӀ буго, мацӀалдалъун цинги чанги чи ккезе рес буго, цинги мунагьалдеги мацӀалдалъун, цинги дин тун ине ресги буго чиясул, гьел цинги, хириял диналъул вацал, нилъеца мацӀ цӀунизе ккола гъибат гьабиялдаса, бугьтан лъеялдаса, гьереси бициналдаса, цинги бокьулареб жо диналъул вацасе махсара бугонанги гьабиялдаса. Гьаб Рамазан моцӀалдасаго нилъеца, хириял диналъул вацал, байбихьизе ккола, гьединал гьел цӀуни тӀалаб гьабун, гьедилан тӀад хӀалтӀизе, хадус Рамазан моцӀ щвезегӀанха, хадус Рамазан моцӀалъги гьедилан тӀадчӀей гьабизе. Гьаб нилъеца бицун жо, хириял диналъул вацал, цохӀо Рамазан моцӀалъ жаниб хаслъизе кколеб жо гуро нилъер гӀамалха, нилъеца гьабулеб гӀибадатги. Гьаб Рамазан моцӀалъе цинги нилъер цинги цо шавкъат, цинги гъираги багъаризабун, гьаб Рамазан моцӀалъа хадус Рамазан моцӀ щвезегӀан нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, хириял диналъул вацал, лъикӀлъи гьабизе, цинги гӀибадат цӀикӀкӀинабизе, гьаб Рамазан моцӀалъа цинги садакъа-хайрат гьабизе, гьединго таравихӀалде хьвадизе, цинги каказде хьвадизе, гьединго тагьажудалде радакь рахъине, цинги кӀал кквезе рахъа мехалъа щиб бугониги кваназе, цинги гӀемер чияс абу, диналъул вацал, букӀун жо буго нилъер доркьоб, цо кӀал ккун мехалъа, живил цо нолъ квана жо ккунел жинца кӀал, цо радакь вахъун чи гурел живин абун. Наоборот, хириял диналъул вацал, радакь вахъун кваназе кванан кӀал кквей, гъоб суннат буго, хирияб буго гъодинан абизе. Кваназе кӀолар бугонани, щиб бугонаниги, чамасдак бугони, лъим гьекъонги кваназеха. Лъабабилеб бугила рихараб кинабниги жоялда гӀин тӀамунгутӀи. Цинги жинца гъибат гьабулевги, жив гӀенеккаравги гьев кӀиявго цо чи вугила. ХӀакъикъаталда нилъер ракӀалде кканани, мисалалъ, нилъер тӀасго вачӀан цо чи, цояс тӀасан гъибат гьабун буго, нилъги сихӀги тун гъосухъ гӀенеккун чӀун руго. Гъов чиги гъосда тӀад гьекъараб кӀиясего мунагь бугила. Цинги гъодинан аскӀов чи вачӀанани, чиясда тӀадаб бугила, диналъул вацал, щиб абизе, жив жинца гьаб Рамазан моцӀги бухилев, диналъул вац, жинца кӀалги ккун буго, цинги гьединан гьабизеги бегьиларин абун гъосие насихӀат гьабизе щияв чияс тӀадаб буго. Гьединго ункъабилеб, угби цӀуни мунагькиялдаса, квер бугонаниги, цинги кинабниги жоха нилъер тӀад бугеб, хӀетӀе бугон, кинабниги угби цӀуни мунагькиялдаса. Щай аварагас, саллаллагьу тагӀала ва саллам, абуна, чан чи вугейила жинца кӀал ккурав, амма жиндиего гьеб кӀалдаса щвечӀеб кири вакъиги къечги гурунани. Нужес пикру гьабе гьелда, хириял диналъул вацал. Дуниялалъул рокъов чан чи вугев жинца кӀал ккурав, амма жиндие кӀаладасан расги мунфагӀат, хайир ккечӀев, жив къоца вакъиги къечеги гурунани. ХӀакъикъаталда, хириял диналъул вацал, ахир къиямас къо чӀезеги чӀун, тӀаде гӀарасат майдан нилъ рахъинарун мехалъа, нилъец дуниялалъул рокъоб гьабурщин гӀибадаталъул, нилъец ккуращина кӀал, цинги риида ккурал, цинги кӀалги ккун хӀалтӀун, свакан, къечон, ракъун гьадилан ккура кӀал ахир къиямас къоялъа, цинги нилъеца гъибатги гьабул бугонани, нилъеца гӀадамазе заралги гьабул бугонани, нилъеца цинги бокьа-бокьарабги гьабул бугонани, гьаб нилъер кӀал, хириял диналъул вацал, рес буго батизе, цинги вакъи къеч гурунани, расги кири гьечӀеблъунха. Гьединго щуабил бугила гӀемер кванай. Аллагьасул цинги ццин бахъунилеб жо бугила вагъасул цинги гӀорхъолъан цӀун араб чехь. Гьанчи, мисалалъе, кӀал биххар мехалъа нилъ цо гӀорхъолъа ун квананани, диналъул вацал, щияв чияс лъала, гъоб кӀал биххун хадуб уже тарахӀги букӀунлъул, тарахӀ байз кӀоларо. ТархӀид вачӀун гъов вукӀуна, тарахӀ кида лъвайгин абун, гьадилан вукӀун гъов. Цо халат сура имамас цо дагьа цӀаланани, уже хадусе тарахӀ гъощиябилалда цо чанги жо абун бату гъоса. Цинги гьел, цинги, хириял диналъул вацал, нилъер рекъараб буго, рекъараб кванайзеха. ТарахӀги байз бугонаниги, гъощиб гьабиз бугонаниги. Анлъабил бугила, кӀал биччаялда гьев вагъ вукӀинила гьардела Аллагьасде. Щибин гьарделав Аллагьасде? Я БетӀергьан Аллагь, жинца ккураб кӀал дуца къабул гьабегин абун, гъов гьардел вукӀинила. Гьел анлъабго хасав чагӀазул пишаби нилъеги буго, хириял диналъул вацал, рекъарав гьаризе. Щайгурелъул, нилъеца, мисалалъе, диналъул вацал, кколеб кӀалги, цинги балеб какги, гьабулеб гӀибадатги, цинги гьаб Рамазан моцӀалъ жаниб хасаб жо гурелъулха, Рамазан моцӀалъ жаниб кӀал хаслъараниги, нилъеца ралел какалги, цинги жамагӀат какде хьвадиги, гьеб кинабниги жо нилъеда щияв чиясда Рамазан моцӀ гурони хаду-хадус моцӀазги ине тӀада, ине кколжолъидехъо, хириял диналъул вацал. Гьел цинги, диналъул вацал, гьаб Рамазан моцӀ кӀодо гьабун, цинги Аллагьас гӀололъун, цоцазда тӀаса лъугьинчӀев, цоцадаса цинги ракӀ хвезабур чи ватанани, цинги ракӀ-ракӀалъго, ун аскӀовгун, мун дир тӀаса лъугьаха, дир хирияв диналъул вацин абун, гьадилан абизе рекъараб буго, диналъул вацал. Цинги дуниялалъул рокъор рукӀинги рукӀун, ругегӀан заманда нилъеца бокьа-бокьарабги гьабун, цинги хвар мехалъ нилъеда всё равно цояв хвар мехалъа, гъосда тӀаса лъун гьечӀонаниги хвар мехалъ цинги ракӀалда бухӀун жо букӀунеб. Цинги ракӀалда бухӀун жо течӀогун, нилъее цинги Аллагьас тавфикъ кьеги, хӀанчиго гъоб тӀаваб гьабун, хӀанчиго цояде ккезабизеха. Гьаб цинги кӀал кквеялъул хиралъи, даража-макъам цоги, диналъул вацал, нилъер букӀун жо буго. Гьале анцӀи аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, анкьго сон бар мехалъа нужеца цинги амру гьабе лъималазде как байин абунха. Гьединго какалдго цадахъ гьеб кӀал кквейги. Анчи гьитӀинго ругин абун течӀогун, цинги гьитӀингоас нилъец ругьунарис ккол, хириял диналъул вацал, лъимал кӀалал ккунха. Цинги гьитӀинго гьабужо нилъер лъала, гьитӀинго гьабужоин абуа, ганчӀи тӀад хъвар накъищ вугила. Цинги нилъец тӀад лъин тӀеялъалъун гъолъи расги, цинги зарал кколаро, кӀудигӀар мехалъа, херлъа мехалъ гьабуржо, ралъда тӀад чӀара, погьоп бугин абуа, гъоб цинги нилъеде лъала чӀахӀи чагӀазул, цинги память гьечӀин, цинги ракӀал чӀуварин, бокьарав цӀалул мехалъги гьабул мехалъги букӀун. Гьеб цинги гьитӀинго хӀаракат бахъе, диналъул вацал, лъималаз тӀад чӀваябизеха. Цинги гьаб Рамазан моцӀ, цинги бер къараб бер рагьилдел тӀаса унеб жо буго. Цинги Аллагьас, хириял диналъул вацал, нилъее тавфикъ кьеги, бицараб гӀамалги гьабизе, гьаб Рамазан моцӀ цинги кӀодо абун, Аллагьас гӀололъун гьаб Рамазан моцӀ цинги нухда тӀобитӀизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.